Selles linnas me elamegi. Minu nimi on Puhver, aga see on mu naabrinaine. Ma ei suuda selles seapesas elada. See on minu poeg Naksik. Ta on nii uudishimulik, tragi ja energiline. Aga üks kord... Ma ei taha saada selliseks nagu sina. Päevad läbi ainult magad ja söö. Kassid pole linnud, me ei oska lennata. Kassidel pole küll tiibu, aga lennata võivad nad siiski. Sel sügisel. Ma pean ta leidma ja teda kaitsma. Olen ju ta isa. Anima film kogu perele. Ma leian ta ja kihastan kõik. Laske mind välja! Ta jäi lõksu. Naksik! Teid ootavad. Ära vännerda! Kes siit sõitma õpetas? Mingi Doberman või? Uskumatud seiklused. Sattusime küll. Mul trombilime kindu, mitte. Maal. Ma näen. Teid ootab pitte. Õhus. Hoia mind kindi, suurimine! Vees. Nii paneme Balti oma välja. Otsides kiisu paradiisi. Kuule, Puhver, vetsus käies pane ikka ka kinni. Varsti kinodes!